Бес бармақ қазақтың ұлттық тағамы, бес бармақ таратылайын деп жатына балашаға ие болыңыздар. Енді Құдай қаласа Навруз салтанат сарайының атынан мына бес бармағымыз слишком ыстық та, сон бір екі айлантырып суыт жіберейік бәрекелде. Қазақтың ұлттық тағамы бес бармақ таратамыз. Шоп! Ет-етке, сорпа бетке дейді ағайындар, қошеме тұрсаңыздар. Ұлттық тағам бес бармақ. Бәрекелді. Енді Құдай қаласа, сіздер жақсылап тамақтанып алғанша, тағы да кезекті Аружан би тобына беретін боламыз. Сіздер жақсылап тамақтанып алыңыздар. Бағдәулет, Аружан, Жанерге дайындаламыз. Жан Рақс ансамбля.